Ib tug tub hluas Hmoob nyob rau sab Nab Thuab. Ib tug tub hluas na, hmo no hnub tim 13, sij hawm no 10 moos tsaus ntuj, nws kuj tau txo nws txoj sia yam tsis muaj nuj nqis hlo lawm thiab. Kuj tsis paub tias yog teeb meem tshwm sim yog li cas. Nws kuj tau tuaj tuag nyob rau pem hav zoov no lawm. Txo hlub kawg nkaus na. Nws kuj yog ib tug tub hluas uas loj siab zoo nraug thiab, tab sis tsis paub tias yog chim siab qhov twg, ces nws txiav txim siab txo nws txoj sia zoo li no. Txo hlub tshaj plaws na. Tus tub hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 xyoo, 21 xyoo xwb. Kuj tsis paub tias nws xiam thaum twg los lawm, tab sis kuv tuaj txog ces hnov lawv tham peb tau tuaj saib. Nws nyob thaj tsam ntawm zos Nab Thuab Tawb, sab xeev Luam Phab Npas. Nws tau tuaj xiam nyob rau pem qaum zos Nab Thuab Tawb. Hmoob ntxwm. Nws yog tus tub hluas xeem Hmoob Thoj na. Tus no yog nws niam na. Tsis paub tias nws tus muam los, tus muam los, tus no yog nws tus muam na. Qhia rau sawv daws, tsoom tub hluas sawv daws paub hais tias txawm tsis chim siab los txhob mus ua li no na. Peb cov Hmoob yog peb xaiv txoj kev no ces yuav tsis muaj kev vam meej, peb cov tsis cuag li haiv neeg. Txawm yus lub neej yuav muaj kev cov nyom npaum li cas los yuav tsum peem kom dhau xwb, tsis txhob muab txoj sia mus txo yam tsis muaj nuj nqis zoo li no. Tej no xwb yeej qhia tau rau peb ua kev kawm lawm hais tias nws tsis zoo nkauj los yog tsis ncaj ncees lawm. Niam txiv luag yug tau yus los tu yus loj hlob luaj li no, luag poob nyiaj poob txiaj npaum li cas, poob kev noj kev haus npaum li cas. Yog thaum yus muaj txoj sia tso zoo li no los cuag li tej laus lub txiaj lub ntsig tsis muaj nuj nqis dab tsi hlo li. Yog li ntawd qhia rau nej paub sawv daws hais tias kom peb ua kev kawm tsis txhob xyaum ua txoj kev no lawm, nws tsis zoo, nws yuav ua kev tu siab rau tej niam tej txiv tej txheeb tej ze. Hnov hais tias tuag ib khub hluas nkauj hluas nraug tab sis tsis tau pom tus hluas nkauj tias nyob rau qhov twg. Ntawm no yog tus tub hluas na, tub hluas Hmoob Thoj. Zoo nraug thiab ntxim hlub kawg nkaus. Tu siab tshaj plaws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Thaum peb pom ib tug tib neeg kuj yuav qheb muag nti zoo li no lawm, leej twg los yuav kuj muaj hnub yuav poob yuav nrog zoo li qhov nej pom ntawm no. Kuv ntseeg tau hais tias yuav tsum muaj tej yam txawv txav uas ua rau nws tu siab thiab ua rau nws nyuaj siab cov nyom rau nws lub neej, nws thiaj li txiav txim siab txo txoj sia yam tsis muaj nuj nqis lawm. Coj nej los saib ntawm no, tus tub hluas na, nws nyob ntawm no los ntawm, nyob ntawm zos no los? Nyob xeem Das, Hmoob Thoj yom? Nws tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Xyoo no nws tsis kawm lawm yom? Es nws me me txog ntawm qhov teeb meem yog ua cas nws ho txiav txim siab ua li no? Peb tsis paub li mas tus me nyuam no mas nws niam thiab txiv nws nyob puag nraum Los Yab nraud no. Yog nws hlob lawv nyob ntawm no, nws tuaj kawm ntawv nws tuaj ntawm no xwb. Lawv tsis tau cem, lawv tsis tau txwv txiav? Tsis tau li mas tus no nws mus nrog es no ib niag dab laug nyob puag pem Npau Kiab pem ua hauj lwm mas nag hmo nws qhuav los, nag hmo nws qhuav los mas yeej tsis tau paub li, nws los txog mas yeej tsis tau, sawv daws yeej tsis tau nrog tham li, sawv daws yeej pom tsis tau txhua li os. Tej zaum nws yeej muaj qhov nim no tu siab thiab yeej muaj qhov teeb meem tshwm sim rau nws tus kheej. Mas ntawm cov hlob cov yau yeej tsis tau nrog nws tawm ib zaug ncauj li ntag, yeej tsis tau nrog sawv daws tham txhij li ntag. Nag hmo nws nyuam qhuav los. No yog nws tus muam yom? Tus no thiab tus no mas yog kuv tus dab laug hlob, tus ob tug me nyuam xwb ne. Ho tus no mas yog tus yau, tus kwv. Koj yog tus phauj yom? Kuv yog tus muam xwb. Thaij me me li qhia rau sawv daws paub, qhia rau sawv daws kom lawv ua ke kawg. Txhob xyaum lawm. Tus tub hluas no raws li tus niam tais tau hais los tias kuj tsis muaj dab tsi yuav tshwm sim thiab, kuj tsis tau txwv txiav, tsis tau cem, tsis tau ntaus tab sis tsis paub tias yog cas nws ho txiav txim siab li no. Kuv ntseeg tau tias yuav tsum muaj qee yam uas tshwm sim rau nws tus kheej lawm nws thiaj li txiav txim siab li no na. Tam no nws yeej lig kawg no lawm, tsis paub ua li cas lawm. Ob tug no yog nws ob tug muam na, tus muam thiab, tus muam tus yawm yij tus no na. Nyob rau lub zos Xias Nkas na, nyob Hmoob Xeem Hoob Thoj. Qhia rau tsoom tub ntxhais hluas sawv daws hais tias txoj hau kev no tsis txhob mus xyaum, tsis txhob mus ua na. Nws tsis zoo ua, peb Hmoob yuav vam meej, yuav caum cuag li haiv neeg, yuav tsum kawm qhov zoo nrog luag sib pab khwv nyiaj khwv txiaj xwb yus lub neej thiaj li yuav vam meej. Yog peb xav coj kev tuag xwb ces peb tus kheej yuav tsis muaj neej yog dab tsi na. Nws kuj yog ib tug tub hluas loj siab zoo nraug thiab na, hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 xyoo xwb. Nws noj tshuaj ka? Noj tshuaj yom? Haus tshuaj dab tsi li tsis paub li. Yeej tuaj lawm ib hnub no peb yeej tsis paub li ces, yeej tsis paub li, yeej tsis tuaj nrhiav li hos, tsis paub li ces lawv tus me ntxhais no niam thiab txiv, ces lawv cov neeg mam pom ces lawv mam hu rov pem ub ces tus dab laug pem ub mam hu tuaj mam qhia qhov tsaus ntuj no es thiaj paub qhov tsaus ntuj no xwb os. Sij hawm no nws kuj lig kawg nkaus na, lig kawg nkaus lawm kuj tsis paub tias yuav ua li cas li na. Nyob rau khub kev hav zoov xwb thaj tsam deb li ntawm ib ob las kev tuaj tib txog ntawm no. Tus neeg los saib li no xwb, tshuav li cas los kuv mam li thaij rau nej saib ntxiv.